Indonesia hanya mampu seri 1-1 imbang, guys. Jadi ayo kita analisa perlawanan di antara Indonesia dengan Thailand di video ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali di channel Askalani Studio. Kepada yang sudah nonton, sudah bergabung dan juga baru ketemu channel ini, guys, saya mendoakan kalian sentiasa dimurahkan rezeki, diberikan kesehatan dan juga sentiasa kalian sukses dalam apa jua bidang yang kalian usahakan, guys. Amin ya rabbal alamin. Dan kepada yang belum subscribe channel ini, kalian boleh tekan butang subscribe dan juga butang loncengnya untuk info-info terkini terkait dengan sepak bola di Indonesia. Oke, guys, pada hari ini syukur alhamdulillah walaupun Indonesia hanya mampu imbang 1-1 dengan Thailand. Nah, sekurang-kurangnya mereka tidak kalah di laman tempat sendiri, di kandang sendiri, guys. Jadi harus bersyukur walaupun banyak kepahitan yang harus ditelan di hadapan lebih kurang 50.000 penonton, 50 ke 70.000 penonton, guys, yang hadir memberikan sokongan padu kepada timnas Indonesia ketika menentang Thailand ini. Ketika sudah mendahului 1-0 melalui McLeod tendangan penalti, dan Thailand juga bermain dengan 10 pemain apabila seorang pemain dikenakan kartu merah, Indonesia masih tercari-cari rentak bagaimana untuk menghasilkan ataupun mencetak gol. Dan kesilapan-kesilapan kecil yang mudah yang kita akan ulas, guys, di dalam video ini. Sebelum itu, kita lihat dulu kedudukan hasil perlawanan semalam, guys. Oke, Vietnam mengalahkan Malaysia 3-0. Laos kalah kepada Singapura 2-0. Kemudian perlawanan di kumpulan E, Indonesia seri 1-1 dengan Thailand. Dan kita lihat pula, guys, daftar top skor terbaru ya. Selepas perlawanan semalam, terhasil dah masih lagi 3 gol daripada Thailand. Kemudian daripada Malaysia, Faisal Alim 3 gol. Daripada Filipina, Kenshiro Daniel 3 gol. Indonesia, Egy Maulana Fikri 2 gol. McLeod 2 gol daripada Indonesia. Klasmen ataupun jadual di kumpulan E ya, di kumpulan E, Thailand mengungguli kumpulan E dengan 7 poin. Gol 10, dibolosi 1 gol. Hanya sedikit perbezaan dengan Indonesia. Di tangga kedua 7 poin, gol sama 10, tetapi dibolosi 2 gol Indonesia. Kamboja 6 poin, 6 gol dibolosi 5. Filipina 3 poin, 7 gol dibolosi 8. Dan Brunei Darussalam di bawah sekali, tiada poin, 2 gol dan 19 kali dikenakan gol. Oke, kumpulan B pula, Vietnam unggul di atas dengan 6 poin, 9 gol, tiada bolos, guys, kosong, masih 0. Malaysia 6 poin juga, 6 gol, 3 dibolosi. Singapura 6 poin sama, 5 gol, 2 dibolosi. Myanmar 0 poin, Laos 0 poin. Jadi Vietnam, Malaysia, Singapura masih berpeluang untuk ke semifinal ini. Kita menantikan 2 lagi perlawanan terakhir di antara pasukan ini atau timnas ini untuk mengetahui siapakah yang bakal layak ke semifinal. Oke, kalau kita melihat daripada segi perlawanan seterusnya ya, Myanmar akan menentang Laos, Singapura akan menentang Vietnam, Thailand akan menentang Kamboja, dan juga Filipina akan menentang Indonesia. Adakah dalam kumpulan ini Thailand dan Indonesia akan layak? Dan juga kumpulan B, sama ada 3 tim ini, Vietnam, Malaysia atau Singapura. Ini yang masih dalam fikiran kita. Kita mengharapkan bahwa Malaysia dan Indonesia itu layak ke semifinal. Dan berkemungkinannya Thailand akan menentang Malaysia, Vietnam akan menentang Indonesia. Itu dari segi prediksi awal. Tetapi sebenarnya Kamboja juga berpeluang untuk layak sekiranya dia mengalahkan Thailand nanti nih. Sekiranya dia mengalahkan Thailand, dia juga berpeluang, Kamboja juga berpeluang untuk layak. Begitu juga dengan Singapura. Sekiranya Singapura nanti
akan menentang Vietnam menang, dan kemudian akan menentang Malaysia menang, Singapura juga akan berpeluang untuk layak. Jadi belum ada lagi pasukan yang benar-benar ditentukan untuk layak ke semifinal ini, melainkan akan menunggu 2 perlawanan terakhir ini untuk menentukan sebaliknya. Jadi perlawanan terakhir nanti pada 3 Januari, Vietnam akan menentang Myanmar, Malaysia akan menentang Singapura. Malaysia penentuannya dengan Singapura ini. Sekiranya menang, Malaysia akan lolos ataupun layak ke peringkat semifinal. Singapura pula dia akan 2 perlawanan lagi, menentang Vietnam dan juga menentang Malaysia. Kedua-dua perlawanan ini akan lebih sengit dihadapi oleh Singapura. Jadi Singapura perlu bersiap 100% untuk berhadapan dengan Vietnam dan Malaysia sekiranya ingin lolos ke peringkat separuh akhir ataupun semifinal, guys. Jadi itu antara perlawanan yang akan ditunggu-tunggu nanti. Jadi kita pergi, guys, kepada perlawanan semalam Indonesia dan juga Thailand. Bagaimana percaturan yang dilakukan oleh Sintayong itu sebenarnya sudah cukup baik, tactical sudah cukup baik mengekang asakan-asakan Thailand. Thailand tiada pun percubaan-percubaan yang on target, melainkan hanya 1 gol yang diperolehi. Semua percubaan-percubaan lebih banyak daripada Indonesia, tetapi on target hanya lebih kurang 3 atau 4, dan 1 gol itu oleh Makhluk melalui penalti. Kalau diikut daripada segi permainan peratusan persennya, sebenarnya Thailand lebih banyak menguasai 60%, kemudian Indonesia lebih kurang 40%. Walaupun Thailand bermain dengan 10 orang, tetapi position ball Thailand masih lagi unggul di hadapan, mengikut position ball itu 60, Indonesia 40%. Apa yang kekurangan di bahagian timnas Indonesia ini? Beberapa kesalahan-kesalahan kecil ya, seperti video saya sebelum ini. Kesalahan-kesalahan kecil itu tidak perlu dilakukan sebenarnya untuk perlawanan-perlawanan yang besar seperti ini. Menentang Thailand itu agak pasukan yang agak berpengalaman dan juga juara yang paling banyak di Piala AFF ini. Jadi kesilapan kecil itu akan mengundang pada. Begitulah gol yang terjadi oleh gol Thailand tadi. Apabila pertahanan Indonesia, Asnawi Mangko Alam, melakukan sedikit kesilapan pasingan ke bawah yang tidak sampai kepada rakan, bola direbut oleh pemain Thailand dan pemain Thailand memasing kepada seorang lagi pemain dan kepada Yuyen, kemudian menyepak dan deflection, terkena sedikit kaki Kambuaya, kemudian bola melantun ke jaring gol timnas Indonesia. Itu satu-satunya kesilapan kecil yang dilakukan menyebabkan gol itu terjadi. Jadi kesilapan kecil dalam perlawanan yang besar ini amat merugikan. Kesedihan itu terasa sekali. Jadi kesilapan-kesilapan kecil itu perlu dielakkan sebenarnya untuk perlawanan-perlawanan yang besar seperti ini. Begitu juga di menit yang ke lebih kurang 78 nggak, 73, Witan Sulaiman, guys. Kalau kita melihat sendiri ya di video ini, bagaimana Witan Sulaiman yang gol boleh 100% boleh gol. Kesilapan penjaga gol Thailand tetapi tidak dimanfaatkan oleh Witan Sulaiman sehingga terkena tiang gol sebelah kanan, menyebabkan Sintayong tertunduk sujud dengan kesedihan yang melampau pada masa itu. Saya ingat Sintayong terlalu sedih ya, gol itu tidak terjadi oleh sepakan Witan Sulaiman. Sedikit terkena tiang dan terkeluar. Itu juga satu kesilapan yang sangat-sangat asas kepada pemain, yang mana tiang gol sudah ternganga luas tetapi tidak dihasilkan cetakan gol itu. Jadi beberapa juga pemain, ataupun kalau saya mengulas secara keseluruhannya permainan Indonesia ini sebagai untuk memajukan lagi kritikan-kritikan yang baik ya untuk
sepak bola. Bukan saja Indonesia, begitu juga dengan Malaysia ketika menentang Vietnam. Malaysia kekurangan tidak mengambil peluang apabila Vietnam bermain dengan 10 orang. Kesilapan Malaysia itu terlalu sangat mengikut mental dan emosi. Jadi untuk Indonesia ini, pertamanya tidak fokus apabila mereka sudah bermain 11, Thailand baru bermain 10. Jadi walaupun mereka sudah mendahului 1-0, tetapi kesilapan kecil itu berlaku. Kemudian yang keduanya, kekurangan keberanian untuk bermain daripada bawah, hantar ke tengah, kemudian kepada penyerang, untuk penyerang mencetak gol. Itu ditekan oleh Thailand, sehingga kan pemain-pemain pertahanan Indonesia itu tidak berani memegang bola dengan pasingan yang tepat. Pasingan-pasingan salah pun banyak berlaku pada perlawanan menentang Thailand ini. Kemudian yang keempat, finishing. Seperti yang tadi Witan, ada beberapa peluang ya, Witan Sulaiman. 3 ke 4 peluang yang tidak mencetak gol. Itu amat-amat menyedihkan juga ya. Jadi, dari segi pemain pula, Egy Maulana selalu lambat membuat keputusan, kadang-kadang terlalu banyak mengelecek, mengawal bola, sehingga kan kehilangan bola itu kembali. Kemudian Sadira Ramdhani juga pasingan-pasingan banyak salah, terlalu individual, terlalu lama juga. Dan Pratama Arhan pun di bawah dia sangat lambat dan lemah untuk membantu pertahanan. Jadi itu sedikit kritikan untuk timnas Indonesia. Mudah-mudahan akan datang Indonesia akan dapat mengubah sistem permainan. Kalau dari segi strategi dan taktikal itu, Sinteyong sudah cukup cantik meletakkan 4 di bawah, 4-2. Tetapi boleh berubah sedikit menjadi 5 di bawah apabila kadang-kadang Yaakob Sayuri juga membantu di bawah. Taktikal itu cukup cantik, cuma perlu diaplikasikan dengan lebih baik oleh pemain itu sendiri. Jadi Indonesia wajib menang ke atas Filipina, bermain di Filipina nanti, karena kita akan takut nanti Kamboja akan mengalahkan Thailand. Tetapi tidak mungkin Kamboja akan mengalahkan Thailand di laman Thailand sendiri. Pasti Thailand juga akan berusaha keras untuk menang, untuk menjadi juara grup. Jadi kita doakan mudah-mudahan Indonesia akan menentang Filipina, dan insya Allah Malaysia juga akan menang menentang Singapura sekiranya mereka ingin lolos ke peringkat seterusnya, yaitu semifinal. Dan sekiranya Malaysia dan Indonesia ini lolos, sudah pasti Malaysia akan menentang Thailand, Indonesia akan menentang Vietnam di semifinal. Itu yang kita nantikan sebenarnya. Dan di final nanti mudah-mudahan Malaysia dan Indonesia. Ini secara atas kertas ya kita berbicara, tetapi semua bola itu bundar, bola itu bulat, apapun boleh berlaku. Itu sebagai percaturan di atas kertas, guys. Jadi saya ingat itu saja, guys. Segala kelemahan kritikan yang saya utarakan ini semata-mata untuk membaiki lagi keadaan, untuk lebih fokus di masa kedepannya. Malaysia pun begitu juga, terlalu mengikut emosi dan mental menyebabkan kekurangan pengalaman pada pemain-pemain Malaysia ini mengawal mental mereka. Sekiranya kalian juga punya pandangan dan pendapat tersendiri, kalian boleh komentar di ruang kolom di bawah, guys. Jadi secara keseluruhannya Indonesia bermain juga cukup baik secara overall, cuma sedikit kesilapan itu akan mengundang pada. Jadi itu yang terjadi kepada Indonesia, guys. Kalau tidak mereka akan menang sekurang-kurangnya 2-1 ya ke atas Thailand. Insya Allah kita doakan yang akan datang Indonesia akan menjadi lebih baik lagi. Oke, majulah sukan untuk negara. Assalamualaikum, bye bye.